Welcome to the Learning Chinese series. This is the unit of Chinese words in pronouns. Enjoy your learning. This is the learning objectives. In this lesson, you will learn the words of pronouns in Chinese. Stroke orders in showing how to write the words correctly will be demonstrated. Also, some sentences in actual usage of the pronouns. You, 你 you formal, 您 I, 我 he, 他 she, 他 it, 他 it, 他 this, 这 that, 那 you, 你们 you formal, 您们 we, 我们 they, 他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 们 these, 这些 Those 那些他是我的朋友 he, 他 my, 我的他是我的朋友他们是我的爸爸妈妈 they, 他们 my, 我的他们是我的爸爸妈妈 I like your friends, 我喜欢你的这些朋友 I, 我 your, 你的 I like your friends, 我喜欢你的这些朋友您们是他的父母吗？她是我女儿。